Хайбар-гӀала бохуш цхьа гӀала ю-кх, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаш хьаяьккхина. Оцу меттехь Делан Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «لأعطين الراية غدا». Кхана ша хӀара байракх, тӀеман байракх ю иза, хьалайбеш йолу. Иза ша дӀалур ю хьуна, аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «رجلا», цхьана къонахчунна. ХӀун къонах ву и? «يحب الله», Дела цунна а везаш, Элча цунна а везаш. Далла иза а везаш, Элчанна иза а везаш. Дела везаш къонах ву иза, шен Элча везаш къонах ву иза. Далла везаш къонах ву иза, Элчанна везаш къонах ву иза, олу-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу буьйсанна Элчан асхьабаш бац, ша хир вацара техьа бохуш, сатуьйсуш хуьлу-кх. Ӏумар вац, цуьнан даже дегадеана-кх. Ӏумара хӀун олу? ХӀуманца хьалавалар дезаш вацара ша, олу, хьаькамалла дезаш вацара ша. Бакъду, цу дийнахь хьаькамалла чӀогӀа дезаелира шена. ХӀунда аьлча и кхана дӀахӀоттуш ерг мила ву, хьаькам ма вай и. Юха олу Ӏумара, ша ву аьлла а хийтира шена иза бах. Ӏубайда вац, цунна иштта хаьтта, дуккха а Элчан асхьабаш ша хир вацара техьа бохуш, сатуьйсуш хилла-кх. И Ӏуьйре тӀеэцча, Делан Элчано олу: «أين علي؟» Ӏела мичахь ву, олу. «أين علي؟» Ӏела мичахь ву, олу. ТӀаккха цхьамма олу: «Я РасулаллахӀ, бӀаьргаш лазаш могуш воцуш Ӏуьллуш ву». Аллаху акбар. Хьавалаве, олу. Хьавало Ӏела. БӀаьргаш дицдина ву. Делан Элчано шен туйнах туй хьа а оьций, Ӏелан бӀаьргаш тӀехьокху. Оццу сохьта дӀатарло Ӏела. Делан Элчано шен беркате хилла йолу туй дуй, и шен туй хьа а оьций, цуьнан бӀаьргаш тӀехьокху, Ӏела тарло, оццу сохьта тарло иза. Сразу тарло иза. Байракх дӀало. Ӏело байракх хьаоьцу. Ӏело олу: «Я РасулаллахӀ, – олу, – уьш бусалба хиллалц байа безий ша уьш», – олу. Делахь ма кӀант ву.